alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Hai guys, hari ini aku mau keroan sama Mbak Icek Titan. Mbak Icek, ini Mbak Icek. Halo Mbak Icek, aku mau keroan sama dia. Jangan lupa like, subscribe, and komen di bawah ya. Aku hitung 1, 2, 3, 4, 5. Makasih. Semoga panjang umur, banyak rezeki, dan sehat selalu ya guys. Makasih. Bye. Hari ini aku keroan belakang sama keroan bagian dada ya guys. Bye. Pakai minyak zaitun, mergo ini kan hilang. Iki dipotong sing paling ngisor ki apik, soalnya sing ngisor kan
batinnya jancuk kayak gitu. Pikir apa? Tapi semua apa? Angkat makin elek. Kayaknya ulang ya. Coba tinggal ya. Coba cakat ya. Ini jaketnya kode aku yang tipis. Garis yang diberi kan? Enggak loh. Kayaknya orang ini. Si Iko ada si Joklok nggak ini? Dia mau selesai guys. Keroan dadanya. Dia mau pengen itu tanggal 9 kan kasih majikan. Terus dapat majikan terus nunggu bisa di rumah. Paten anak ya. Guys, hasilnya tadi aku keroannya sama Mbak Ice kita kerokan dada ini.